Langkang lumpen kisung kacitong arada tumalong MLA Dorsing rong hangpen kahumridam. Karbi Language Teachers Association CEC pen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hangapan kiro ke pajir. Karbiang Autonomous Council pen PGR VGR aputhak jakhong ni phai krehiniar ni mai ke padoji aphan arni hodde api arni kela phira jok pherang kya mai ke phapon. Karbiang long live Karbi prime time abirtang ton pen arjupanik tha. Jakhong ni phai player ni soching thenta constituency ka parlo hawar langkang luma dimalong kisung ka chitong nang arada tumalong MLA Dorsing rong hangpen ka humri lapen kira pajir damsi aning pathetikang. Soching thenta constituency ka parlo rong mongwe a hawar mate Kaziranga National Park pen Chekoinot Mandu Bay arong Thengku rong phar arong lapen Gobin rong phar arong arat langke thepen hemrit kanglum lapajok hadak arong asor kasik sak thektik po arjulong pen MLA Dorsing rong hanga hin pen kahumri padodamlo lapen ke sang dali ingti jangthu lapen ke kinang sot nai langchi thing mate pure drinking water putame ron te kanglo non malom arwi ke jang pigajok bangso hawara long hum Parohini ra phokep ahem inglim etsi na hoklo soke etanga jo anta lang inglum si pahino etluputa hadak arara tumpen achini thu lapen Kaziranga National Park along ingnama pita lapu Karbiang long anatsi nanglut etlupusi thanpon thu MLA Dorsing rong hangpen kadukave sang 3 tons jangthu 200 liters ingti 400 kg lapen kijonalang 8,000 pouches hadak kisung ke phorat atumaphan rap tekanglo labangso ka humri damahut rong mongwe VDC chairman Bronson terang lapen arisang hotum chitongdun news report Karbiang long live jakhong ni phai player ni Karbi Language Teachers Association Central Committee mate TDP amai pen chitong damsi KLTA asong kisung ke boy puthak lamthe pachini damlo Karbi Language Teachers Association asong pen birta kelong damlake Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hang hin pen provincialized ke pontang school along Karbi Language Teachers lapen Karbi Medium Teachers athan bang atumaphan lam chakateng pachun bekpo pusi lamthe longpon lapen kidamtang kidoan provincialized Karbi Language Teachers lapen Karbi Medium Teachers athan bang atum service book kang putang atum ke kewangchi surihini raing para phoning kan Karbiang Autonomous Council budget salong kedeng ponchi aphan chisik chedang ponbom lo pusi birta longdun lapen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Education EM ke man pen non CM ke man analangli Karbi alam kaching honai abangpu nang man pen than bang atuma phan bainong ke pabat pen kiching lok ajara ki sung pasitami Karbi alam athan bang atuma phan rabdun pikla pen rabdun ver pinian provincialized Karbi Language Teachers atum surikrepo Karbi Medium Teachers aphan surikre troxila pen recognized Karbi Language Teachers atum aphan surikep an ipon bom lung lata Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kiklem kobor ipen chun ponlo adun thu pinpur ponmi la solong kachirap ki thenai Karbiang Autonomous Council EM Richard Togbi lapen MP MLA kido an lapen Karbiang Autonomous Council Golf Walong kido bom EM lapen
MEC atum ke do anaphan pusidami tengneun ipin kachuro lapen suri surya kardom pajur alang litum ke do an provincialized Karbi language teachers lapen Karbi medium teachers atum ta kewang jiani pen ki akaplek permanent a job atuma teng pen bainong pen ki chenglok ajata son pusidami longpon la pupusi lam thir klong alam cha longpon lasi kewang jilangani Karbi Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang pen ke chenglok Karbi lam pacham nang kualong kachirap ki do anatuma phan pusitami anso se arnama hirjume pen alang litum akimang kido anasai ke pachun unji la pen mission okran kido chiaphan Karbi Language Teachers Association of President Dhan Singh Be la pen General Secretary Bir Singh Teron ahin pen ki chenglok kido antiripi amayalong klembang phia duma hin pen hirjume hang ilopusi Karbi Language Teachers Association tiripi amai Publicity Secretary Rajen Teron ahin pen birta nang pali bainong pen chenglok nilitum anghoi ki thirji along alang li lamchak asonang tipidun lo kewangji ningkan mate 2025 penke nilitum Karbi language teacher Vivian mate Karbi medium teacher atum phan pustame bosa bang regularize na ponji phan mate ke thirji phan nang bori ponpu mate budget long deng ponpu pusi nilitum lam thelong pon lapen Karbi language teacher long recognize tum han pustame nitum CC pen pustame jingki pon bomlo nitum yem mate simatum men pustame lang tuma site ta pathir thibje phanda nitum jingki pon bomlo recognize teacher tum han tame lang tum hanta nitum bori pon bomlo Chinthong ben hemari rong par Karbi long live Jakhong acheklo ni phai krehiniar ni PGR VGR along lelong aron repen ki dotom aphan eviction mate ki tharle jia puthak Karbi Autonomous Council atum kachingwai jia phan arni hotponlo bonta kopi kosona katora penapoloni kewangji ni phai krehiniar ni adim puthodar ni larponsi Jakhong acheklo ni phai phomati piniar ni kelar thu phit ke manghume me pusi songdo an chingrum si pherang kya mayalong jongpon Kidamtang pinangan arni pen PGR VGR along lelong aron repen kidotom aphan eviction mate ke tharle et nangchi pura Karbi khai do an chingrum si airset prungset pen che songpon la so pen ajok Karbi Autonomous Council pen tami aphong chingwai ponlo bonta non anta PGR VGR along lelong aron repen kidotom aphan eviction mate ke tharle le rega jok song chipupe dhorong chipupe pinpen non kewangji Jakhong acheklo ni phai kresiani Kheroni High School Pathua Klamalong Karbi Amai Kepadoji Aphan Ani Hotponlo Bangso Amai Long Karbi Recho Pen Kedanglok Sarlar Kethe Kidingatu Chitong Tunji Lasi Bangso Mayani Karbi Autonomous Council Pen Law and Order Atum Stami Thangnang Pasik Sak Dunde Deji Aphansi Pachini Pon Bonta isi kamang humimi alam Karbi Autonomous Council Pen PGR VGR Aputhak Kewangji Niphai Krehiniar ni Mai Kepadoji Aphan Ani Hotponlo Bonta kopi koson katora penlone arni ke hotang adim lar thu phitsi Jakhong acheklo ni phai phoni ke pado ponthurong ki isi Karbiara raphan ke pamang khuason mande lopusi pherang kya mayalong jongpon Krisia ni amai bangke
alang tum jong hele cheparai jong hele chingki chethan jong hele pine pustami tumai ahin pen bangke doge dowek ko krisiar ni mai bangke labang so karbia mai puthot chunche tik pleng petik lapen katharle emek hini pen hem kiru hem katharle hem kapak tong theglong letik bangke ili tumai hin pen karbia tumke kache song bangke bop long lelo lapen che song bangke dopon bom po lapen dowek po emek labang so chunche tik bangke Dipu pen Govin Tiso Karbing Long Life Hamren Risoi Janga Song pen Youth for a Better Tomorrow at Hippy Akimang pen Sikitur Miao Ovia Pan Keja Ponji Apan Klem Dampon Bomlo Ningkan Krip Hop Rang Hamren Rong Sopia Long ke Parjap Hamren Risoi Janga Song Mati HREA Keja pen Penangan Kitur Mia Risoi Janga Tuma Pan Pangrum Si Hamren Rong Sopia Long Kedo An pen Kemi Kechok Atowar Kachithan Pon Pedolo Labang so song along kedo atum piniarni ajaha atum SDO Karbiang Autonomous Council Board Chairman VDC Chairman Karbiang Autonomous Council Dipu MAC along anta anghoi ingi dun long si thedung ka the ang atowar ki ja song son si klang hala so hot hamren rong so piang kang kachipang thir aliralon ki pi dhorom chipupe pin pen kisung sonsuri sitami chirap chitudun si ki thormia ove tumaphan room pro ason si theklong Bonta api political abe asayanat kache jok duna jok penangan aningkan ingsamri pen non puthot HREA along claim bari matum chihumri thusi HREA amahang kethek ani hamren methanga sai hemalong adap lamaing thorsi puthot hamren botanical garden along chithan chepare lapen kewang jilangani ansose labangso song kipangtang thuji aphan lamrai deng ponlo Labangso HREA pensi hamren rong sopi angkang loki chalia sahem kahumri pen quality education ke pedagogy aphan bor I ponji anparta raki hormu ke choki jonari soe jangatuma phan chirok tok asike kipi pen choklem chodam abeha bepar ke than ke ja ponji aphan bidisore chipi pon kedam tang surihini ra sirke pen pining surihini ra inkorapli aningkanan Kipling pranmoy misen pen HREA long claim barim do anatum chitong si ingsamjin pen mai pijut pon Ningkan kripo prang niltum la so song seng no hamren riso yang song pu nilitum la so asong pan keseng abinong amoto bangke nilitum thelong po youth for a better tomorrow penap dik youth atum niltum keseng hut nalitum tamat hatame ningkan kripo prang tulang niltum takwan ne arta lapengke non pini bangke ningkan ke propeng inut also mahang teklo pulote mane mitrike tok nai artal Pinyar ni ason jakhong asik klusin ni tum na bangso asong keseng pen asong seng de pen ni tum ingkan photrok an ni tum na so asong ni tum so laipon ta ang bong long mam ni tum sapso ke klem ke dam anutin dam jam do jam son si theklong lo masin tum bang so song pareng ne da son si theklong ta non ningkan ke phok ke pleng hot bang ni tum ching wai thulo la bang so song jong sin tum pareng rep lo te hamren along ariso ejang tum kana hok the ulum pen the uji tum lun the gam lo so ke mang pen sin tum pini bang ke youth for a better tomorrow pulo la so the pen si athi pi en pen sin tum anti drugs apu thak same ni tum SREA pen che song ponji la pen ladaka sector do sector hini ke thomni tum kama tha fondo isi ke anti drugs lo then education purpose education along bangta school tin tan ni tum town area long an ke kabiji ji phan bor ipon po bangke owe kimi tum sini tum paja pon po sta paja pon po pusta mani da bang ni tum parents budi dudunji dada bang ni tum parents budi dudunji de bidi sarave pulote isia song ke chunchi dasi bidi sar do bek po bidi sar ke ni tum bang ti bang po bang doji la pen owe bari machuta meda members puta convenor pusita ba advisor pusta meni tum nai along ar bang tum bang check up du po Hamren pen Daniel Inghi Karbing Long Life Tang te pini karbi prime time berta ke lapansi kang pon pondiklo aju kemi